Sarik kaham joto chini kha kaham Tiprasa rokno sarik jorani sarik kaham tei khulumung yapharo. Very important message, tini belai kheno nangkukmani message. Chwng laithanai salo chini khoroksa takhuk belai kheno maya gwnang, kha gwnang Tiprasa, chini Manidan Tripura. Norok sawi manna bono jotono social media o belai kheno obono kakha, tei belai kheno khairok susu, belai kheno uanama sincha kok. Khoroksa Tiprasa chini Manidan Tripura laithangnai salo bini rabat buphang tamphaijakmani twi belai kheno bini somoi hamya tei bini kharap. Obono twi khwna belai kheno kotor kaisa chwng choba khlaina thangwi tongo. Haiya khe ba oboni twi rally khlaina thangwi tongo. Hinkhe obo Sabroom bo sudu omo bini chobaya, omo sudu khoroksa chini Manidan Tripurani chobaya. Omo jotto chini Tiprasa, chini jotto bebak Tiprasani choba omo. Hinkhe o choba o jotto Tiprasarokno manjaknani bagwi ang koijao. Tamoni hinkhe chwng Tiprasarok, chwng je amswk bosor, chwng je borok munusu wngwi achai phaimani, chwng amswk khe buini dopha bai thwngjakha, amswk khe buini dopha bai swklwkjakha, belai kheno kha khambo hai se. Oboni bagwi chini jotto Tiprasarok phaidi bo khoroksa party goto hiniya, jotto Tiprasa wngwi bono chwng logi rilainai. O logi rilaimani bisingtwi chwng saimani lainai, chwng jotto Tiprasa thansa hinwi. Buini dophani borok chwngno nuknai, borok jotto thansa tongo hinwi. Oboni bagwi chini jotto Tiprasarokno ani obono koimung. Phaidi, chwng Manidan Tripurano chwng logi rilainai. Bini o je laithangma salno, bo je rabat buphang tanjakmani no chwng kha dusawi chwng phunuk lainai, tei memorandum yapharjaknai hinwi chwng tini omo already omono chwng salai paikha tini meeting o bo. Oboni bagwi bebak chini Tiprasarok nini ani hinyawi bebak kha baksa khlaiwi chwng o choba o yapri selaiyanw. Tamoni bagwi hinkha hinkhe tini sudu bini nukhungo siniya, tini sudu bini sago sini klaiya, khwna tei khoroksani sago klai mano. Omo hai kwbangma gotiwi tongo. Tini khoroksani rabat tanjago, tei nino tei khoroksa bujago, tei nino tei khoroksa chini bwrwirok romphrejago. Chwng omo hai khe mang dikdari khlaijago buini dophani borok bai, tei bwswk khe tongsinai. Norok uansugwi maya na hai se, je khoroksa o je Manidan Tripura, bono bina notice sara illegally babe bono je torture khlaimani, bono bini je rabat buphang tamphaijakmani, bono kunu kaisa phano bono sajakya. Bina notice sara tini khlaijakha. Uansugwi naidi hwnkhe Tiprasarok, chwng bo halo klai tongkha. Oboni bagwi chwng bebak Tiprasarok chwng bwchanani dorkar, khoroksa wngphuru khoroksa bwchana dorkar, tei khoroksano chwng chubanani belai khe nango. Chwng kha khlaio chini Tiprasarok tabuk amswk komjoriya hinwi, chwng tei bwswk khe khlaijak sinai buini dophani borok bai, chwng bwswk khe justice no naituk sinai, chwng bwswk khe protest no khlai lai sinai. Phiyaba o protest bai jodi manijakya, jodi accepted khlaijakya hinkha hinkhe bini sai teibo kotor tiyari chwng ma khlai lainai. Omo hai kheno khoroksa tei khoroksa takhukno chwng banchina nangnai, bukhukno banchina nangnai. Chwng sudu kok bai sini salaio, kwbangma leaders rok kok bai sini salaio, phiyaba practical o kwrwi khlaima nukjakya. Oboni bagwi jara thangna muchungnairok je Manidan Tripurani oro bebak borok thangwi mano, bebak borok bono chubawi mano. Tamoni hinkha hinkhe bo khoroksa chini Tiprasa. Chwng uansugwi naikha hinkha hinkhe chini bororok jephuru Covid, corona jephuru wng tongphuru khoroksa takhuk chini o Manidan Tripura je tini rabat buphang tamphaijaknai, tini 400 KG bo mairung donate khlaikha. Belai kheno kha gwnang, maya gwnang. Hingke chwng omo hai borokno chwng logi rina nango. Tini bebak Tiprasano no chaya chukya wng tongkha hingke chwng bebak Tiprasano logi rina nango. Oboni bagwi nini ani hingyawi dophani bagwi chwng joto party no hamjakyawi torjakyawi chwng joto thansa khe chwng choba ma khlainai. Chwng joto pal baksa khe yapri kaisa khe chwng ma selainai. Buini dophani borok bai chwng swklwkjakmang, swklwkjakmang. Tini pojonto chwng swklwkjagwino tongkho. Chwng saimano omobo je Monidhan Tripurani oro wngmani, omo buini dophani borokno o jagao yak tongo. Tei buini dophani borokno khlainai. Wansukdi takhukrok, bukhukrok, wansukdi. Tini bini nukhungo wngwi mano, khwna nini nukhungo, ani nukhungo wngwi maya hinwi omo ta kha ta khlaidi. Tei ang sanani muchungo, kwbangma jagao chini bororok bujakha. Tini oboni kunu justice kwrwi. Chini bwrwi bwsarok romphrejakha, oboni kunu justice kwrwi. Tamoni bagwi wngwi mano omo? Chwng sak sakno wansugwi nai, chwng sak sakno bujina rwnai. Tini wngmani karon wngkha chini Tiprasarok, chini je leaders khlainairok thansa kwrwini bagwi. Tini phiyaba kwbangma party gotobo sana thangkha hwnkhe young generation youths rokno sob somoi tolao khiklai tonijago. Rang puisani lubo phunugo. Phiyaba rang puisao lub wngwi thangkha hwnkhe chini bororok dophano pogwi thango. O rang puisa koidin tongnai? Dopha kwrwi hwnkha hwnkhe nini o rang puisa, nini politics, rajnitik bebak komor sugwi thangnai. Dopha tongwi se tini rajniti khlai mano, khwna dopha se kwrwi hwnkha hwnkhe nini Tiprasarok se kerang kising hai khe oroi poroi wngwi tongkha hwnkhe dopha le nwng rajniti le nwng sabai khlainai. Tini nwng ang borok se tini kaham kwrwng ma tongya, ma chaya, nok nukhung kwrwi yakarwi yang oroi poroi wngwi ma tong hwnkhe nono sabo logi rinai leaders? O neta rokno ang sanani muchungo, nono sabo logi rinai? Kebo tonglak. Oboni bagwi bebak Tiprasarok chwng jotto thansa wngna nango. Puila chini first priority wngkha chini dopha. Dopha kwrwi khe chwng mungsa kwrwi. Nini rajnitik le bwswk, nini MLA, MDC, EM, minister bwswk bosor le tongnai, only 5 year. Power jote 5 bosor se, oboni pore sabo phaino chwng kunu mungsa siya. Oboni bagwi chini Tiprasarok chwng pal baksa khe thansa wngna nangkha. Bebak chobao chwng pal baksa khe thansa khe chwng choba khlaina nangkha. Chwng pal baksa khe choba khlaiyani bagwi tini buini dophani borok bai chwng tini swklwkjagwi tongo. Tini o Monidhan Tripura tini buini dophani borok bai tini buphang tamphaijagwi tongo. Bini sago bwswk se wansugwi tongma wngna. O rubber no tei bo bwswk se imang kotor nukjak wngna bo. Norok wansugwi de nai. Chwng jephuru sakni kwsa chakha hwnkha khe chini borok aphuru khasio. Phiyaba buini sago kwsa chama bo, omo nini sago chama swk hinwi nwng ma wansuknai. Nini kha tongkha hwnkhe, nwng maya tongkha hwnkhe, nini Tiprasa khoroksa bo tini dukhu man tongkha hwnkhe, nwng bono tini logi ma rinai. Mokolni mwktwi klai tongkhe nwng bono tini mokolni mwktwi ma hunai. Tamoni bagwi hwnkhe bobo khoroksa Tiprasa. Tini bo chini o hani bwsa. Bo tini nini bwsa wngwi maya phano, bo tini ani borok wngwi maya phano, bo ani Tiprasa bwle. Bo ani thwi thansa wngwi maya phano, bo tini ani Tiprasa bwle. Tini chwng tamoni bagwi maya nangya wngnai? Chwng wansukna nangnai. Tini bini nukhungo wngma hai khwna ani nukhungo wngwi mano, tei nini nukhungo wngwi mano. Kha ta khlai di, khwna nini oro wnglak hinwi. Oboni bagwi ang khub bar bar sao hai se, chini Tiprasajwk, jephru fireman chini Biswajit Debbarma song ahairok, jephru khoroksa fire service on the spot khlaiwi bwthar sijago. Wansuk naikha hwnkha khe belai khe uanama sincha. Chwng oborokno wansukna dorkar hai se. Chini Tiprasarok chwng wansukna dorkar. Khoroksa bwrwi bwsa bwsarok romphrejago, molish khlaijago, hai khe rape khlaiwi kwbangma jagao omo hai kwbangma wngwi tongo, phiyaba social media phaiya wngwi chwng nukya. Romphrejago, ahai khlaijago, oboni kunu justice kwrwi. Hingkha hingkhe tini chwng o justice kwrwini bagwi tini bo omo hai, khwna bo omo hai khlaijakmang, khlaijakmang tei bwswk se tongsinai. Norok nukha na hai se. Chwng jephru chini Maharaj, jephru chini Tiprasarokni bagwi choba khlaimani, Tiprasa Accord no santhani takswk porjonto oboni tei kunu implement khlaijak ya kho. Oboni pore phano chwngno norok nukha na Delhi Pedal Yatra thang paikha, phiyaba oboni kunu reply tabuk kwrwi kho. Hingkhe chwng Tiprasarok boro si tongkha. Chwng Tiprasarok tamo khlaiwi tini omo swk wngna kwlaikha. Chini o leader ni bagwi tini chwng omo hai khe wngmani kwlaikha. Phiyaba chwng wansugwi phaikha hwnkhe Chwng je chini rajbongso, je chini Tiprasarokni hinwi, je chini bubagra, chini rajarok je bagwi kwlangmani, khlai kwlangmani. Tini chwng se o hani malik, phiyaba chwng tini o hani malik wngwi maya. Bahai khe wngwi maya hwnkha hwnkhe, omo bebak chini leaders ni karonwi, bebak chini bororok bujiya wngmani karonwi, tini chwng omo hai halo kwlaiwi ma tongo. Tini chini bororok, chini bororok amswk bekti sak baithang kosto khlaiwi phano, tini buini dophani bororok se chini oro sujug subida nahawi tongo. Hwnkhe chwng tini boro thangmani kwlaikha, chwng tini boro sokmani kwlaikha, oborok chwng bebak uansukna dorkar. Oboni bagwi phaidi chini Tiprasarok khwna chwng Bilonia o chini Monodhan Tripura ni bagwi chwng joto pal baksa khorok tisalaiano. Nini ani ta hindi bebak borokno phaibaidi pal khe chwng, chwng sasa khai chwng phunugwi dilaina hai se chini Tiprasa ni logi o chwng Tiprasarok anyhow tongo hinwi tei chwng uklok pisogwi wngliya, haya khe chini Tiprasarok komor sugwi thangnai. Oboni bagwi jus karidi je phan tongmani chini, chwng o jus no chwng boro hui toni, chini o phan shokti no chwng boro toni. Chini Tiprasa, jara chwng joto Tiprasa no hamjaknai rok, kebo rang puisa no lub wngwi, party no lub wngwi, party ekdigi sini ta naisikdi. Tiprasa no focus khlaidi, dopha jati no focus khlaidi. Hai khaise chini khoroksa tei khoroksa chwng logi riwi tong khaise norok no bo chwng oro logi rimanai. Jara leaders tongno bo ang o kokno sanani muchungo. Dopha tongkhai nini Tiprasa tongkhai se nono leaders sram mannai. Kintu nwng nini Tiprasa ni bagwi kok saya. Nini takhuk jephuru masa ya mani yang tong, nini takhuk, nini bukhuk jephuru kosto o klaiwi tongo, nini bukhuk jephuru thongoro klai tongo, nwng bono chubaya hwnkha hwnkhe nono le sabo chubanai? Oboni bagwi jotono pal baksa khe phaidi khorang tisalaino chwng pal baksa khe thanglaiano chini Monodhan Tripura ni je bini justice manani bagwi chwng protest ma khlailainai. Time chwng joto oro Bilonia o chwng 2ta o sogwinai, chwng o jaga o 2ta o sogwi chwng oro protest rok khlailainai. Oboni bagwi kha khlaio joto Tiprasa rokno phainai hinwi, joto Tiprasa rokno pal baksa khe chwng thansa khe choba khlailainai hinwi. Tiprasa dopha ayuk lokthung, Tiprasa dopha dakti dakti mwthangjakthung, chini ha tei dopha dakti no rokha wngnai chwngbo manthung. Hambai.